ատել մեղքը։ Մեղք գործողները չեն, որ դժոխք պիտի նետուին, այլ մեղքը սիրողները։ Մեղքին հանդէպ սէրը մեզ Աստծոյ թշնամի կը դարձնէ, որովհետեւ մեղքը Աստծոյ թշնամին է։ Եւ ով որ Աստծոյ թշնամին կը սիրէ, Աստծոյ թշնամին կ'ըլլայ։ Աստծոյ թշնամիին, մեղքին թշնամի եղողը, Աստծոյ բարեկամ կ'ըլլայ։